Juragan gua. Enggak tahu sih lagi ada acara. Galak banget lu. Dibayar sudah galak lu mau apa? Bang, juragan gue bilang. Kenapa? Hilang tradisi dimakan zaman. Budaya asing selalu bangga-banggain. Masuk ke tempat juragan gue kudu sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya ayah mohon maaf bang bila kata ini bang kedatangan ayah ame Bang Reja ame orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Reja ame orang tuanya bikin ngagetin, ayah sekeluarga bang minta dimaafin. Songong lu. Bang Reja aja udah kemarin cuma minta maaf. Ada season keduanya. Loh, mau masuk ke dalam. Iya. Bang jauh-jauh ke rawa buaya. Terus? Lebih jauh ke rawa kemiri. Ah. Nih, juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya. Maksudnya tujuan lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau ngapain? Daftar KJP. Ribet lu. Enak aja daftar KJP. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu bang jalannya bebatuan. Nih ayo datang ame Bang Reja ame orang tuanya, udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Wah. Jadi Bang Reja sama Nyamba Beji tujuan? Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari nih, kakek bakal nantinya Bang Reja berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Indri, kakek bakal nantinya Bang Reja datang kemari. Lantaran siapa? Po Indri, lu udah gendut budak lagi. Lu lagi. Lagi lu Pak Indri siapa? Maksudnya? Di sini nih Pak Indri banyak. Lu Indri siapa? Hah? Oh, Dwi Indriani. Dwi? Indriani. Sama bapaknya? Indrianto. Nanya mulu. Lu lagi nanya mulu. Dia mau mengajak salah orang. Sama bapaknya, Bang. Yang jelas. Hah? Oh, beda dikit kan? Sidoarjo. Sidoarjo. Oh, Bapak Suharjo. Sidoarjo. Lu juragan gue jelas celah lu. Lah, lu duluan sih. Mana juragan gue? Nah, lu tahu. Bang, udah bilangin sama Bang Reja. Kenapa? Kagak salah Bang Reja bilang mari. Jadi. Tapi rusak tuang kojinya. Terus? Kagak salah Bang Reja jauh-jauh kali. Tapi saya anak juragan gue udah punya. Siapa? Babanya bego. Enak banget. Biarin. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru Bang ini gantiin. Ya. Kalau bicaranya Po Indri udah ada yang punya. Nih kalau Bang Reja demen sampai mau ngalamin. Bang Reja ngotot. Cintanya mentok di sini. Di kampung di kagak ada perawan. Biduan banyak. Lu pakai nanya. Kenapa? Di kampung juragan gue. Heeh. Jangan perawan. Jadi. Nenek-nenek. Heeh. Bencong lu colek bungkusan. Ame abang. Sama mamanya bego. Pulang lo. Udah cepetan dah silo. Tolong ngotot nih. Udah silo. Mana silo? Gua baru tahu main di sini mataharinya ada dua. Mana matahari bego? Lu satu, lu satu lagi mau ngumpet. Satu kita. Panas nih. Gelapnya lu bego. Sebutin Pak, ngejar marah ya Pak. Bang. Enggak, lu sih pancing-pancing. Sebutin biar bisa. Siapa tuh? Bang Reja masuk ke dalam. Bang kata juragan gue, gudang duduk datangnya musiman. Biasa datang pada bulan Asyura. Jadi, kalau Bang Reja masuk ke dalam, lu boleh bilang di Jawa. Mana? Kalau lu mau tahu dalamnya rawa lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Jadi, kalau lu mau tahu yang nama juara ini gua sedikit gua buka permainan. Mana? Cukup sedikit aja. Oh, begitu. Iya, takut pulang lu. Oh, mesti jawan jawara-jawara kampung sini. Lah iya. Nih gua hadepin abang lu. Mana? Ini abang lu. Gua tahu. Lu di videoin ini bego. Maju dong. Gemblong. Bang punya tanam-tanaman sawi, badan berase habis mencangkul. Jangan ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Bagus ini kan ya. Lu girang banget. Gimana jagoannya gua mau lihat? Tenang biar gua turun tangan nyari. Yang mana jago-jagoannya? Gua bang. Ini ngapa kecil banget kayak botol kuntai? Timbang lu botol teh kunyuk. Teh kunyuk. Teh kunyuk apaan lu? Pelan-pelan deh. Lu ngapa dua tangan, Ji? Ya lagi lu kenceng banget gampar gue. Apaan sih? Bahasa Indonesia, Bang. Lu orang Betawi apa Jawa? Betawi. Apa bahasanya Jawa, Bang? Kan bahasa Indonesia juga. Ya jangan Jawa bego. Salah Yaudah, iya. tempat lu. Bang kerukut kamu Suni. Nakal merah dalam gua. Maksudnya? Aturan gua takut jadi berani. Lantaran di sini ada calon mertua gue. Mana calon mertua lu? Ini anaknya ada dua ini, Bang. Ya kalau anak laki mau lu. Apa-apa yang penting punya bini. Eh Bang, lihat kancil Bang di pasar Minggu, makan satenya jangan malu-malu. Eh lu masih kecil aja udah banyak lagu, menanu pulang nete sama nenek lu. Iya. Kalau gemuk sih nggak apa-apa, kalau TBC lu tanggung jawab. Apa banget gue. Eh, iya bener apa kata lu, makan sate campurannya gue. Makanya jangan malu-malu. Daripada gue nete sama nenek gue, mending nete sama malu. Yaudah dah, ini hari kita jangan main kekerasan dah, kita main kepinteran di mari. Lu ngajakin gue main kepinteran? Iya. Apaan kepinteran lu? Nah, di seberang ada bapak-bapak ketabrak. Yang lu lakuin apaan? Tolongin lah, ih. Ya, diamin aja. Kok diamin sih? Ya kan bapak lu ini bukan bapak gue. Ya. Ya gitu bego. Sini ngumpul, sini, sini. Sini ngumpul. Ngapain lu nyuruh gua Gue mau ngumpul? tanya sama lu. Apaan? Ini. Gue pertama sama dia dulu ya. Iya, apaan? Sekarang lu tanya sama lu. Kenapa? Di atas ada monyet nih. Dia kelaparan monyet makan. Di atasnya ada ular, di bawahnya ada buaya. Jalan satu-satunya monyet buat jadi makan lot mana? Lot atas lah, Dicaplok ular, lot bawah. dimakan buaya. Naik Grab. Tuh naik grab. Paksa jawaban lu. Ya. Nah, di laut mana? Bapak lu punya utang nggak? Punya. Ya pikirin aja utang bapak lu nggak benerin monyet. Bantu bego. Ya kan nanya bang. Pikirin. Sekarang gua tanya sama lu nih. Apaan? Monyet-monyet apa yang palanya dua? Di mana kepala monyet cuma satu, kagak ada dua. Ya ada lah monyet palanya dua. Lu ada? Ya, monyet ngumpet deh. Monyet ngumpet cuma satu. Aku tondok lu ya. Monyet gua pertama satu. Di sampingnya lu nongol. Pulang lu. Kayak aja masuk sekolah. Bego nih orang. Nyolot mulu nih. Jeluh. Ya udah ganti pertanyaan dah. Apa? Diam diam diam. Apa? Kebo-kebo apa yang pantatnya ada tiga? Nah, anak kecil juga tahu. Kebo pada tiga apa? Kebo apaan? Guling. Kebo pada tiga bego. Ya ada lah. Kebo kawin aja pantatnya dua aja. Ada kebo pantatnya tiga. Apaan? Kebo berantem. Kebo berantem pantatnya gua tonjok lu. Kenapa? Kebo berantem pantatnya dua. Ya tengahnya lu nungging. Aja banget. Ini kan ngajarin. Lu kurang ajar lu. Tahu lagi bego. Ya bagaimana dah? Yaudah nih hari gua tutup dah bang. Eh bang, duit gua pasang daduk pukul tong tong kayak cerme. Dadu aja gua pengen daduk, kita tonton rame-rame. Gas. Ngerti lu. Petasan nih. Nah, gua puter nih. Ayo lu. Ini. Lu ngapain begitu? Gua baru bangun tidur nih. Ini lu. Kuping gua terangkat, gua pengang. Oh, puyeng bego. Mulai ngobrol. Lagi lu kemana sih lu? Aduh bego banget lu. Aduh lagi. Ambil pai. Gue jatuh dapat duit. Ya, alhamdulillah gitu dong. Alhamdulillah wah syukurillah kalau ada yang merahan lah. Ya. Eh, bego. Pulang lu deh. Udah pokoknya ini mana? Eh jangan sayang nih. Iya. Bapak, makasih Pak sampai nyawa Bapak ya. Makasih banyak Pak. Kodakan, Pak. Lebih baik kasih masuk Bang Indra buat duduk di pelaminan. Main masuk-masuk aja lu. Ya terus mau gimana mana? Eh! Kenapa? Gue kalau ketemu sama gue, Ah, pantang pulang sebelum merantau. wah hebat tuh. Belum dibayar. Pulang. Gua kagak pak pulang begitu aja. Eh jalan-jalan ke tepi rawe, makan kue satu di bulan Maret. Hah? Baju lu boleh jawara. Eh dari depan ke pintu Indomaret. Kira gue. Biarin aja. Pernah kata lu makan kue satu apa sih? Eh, duit tuh. Goceng nggak mau lu. Ah, 2.000. Eh, banyak. Ayo, ngumpulin. Duit aja lu pikirin. Biarin aja. Bayaran kurang. Tuh gua cabut. Lempar tuh. Makanya jangan. Bang lempar bilang-bilang bang. Ngapain? Bang, Kenapa? bener kata lu makan kau satu di bulan Maret. Ah, Makanya jangan berebutan. jadi. Eh, biar kata badan gue kayak putih Maret, tapi gue 3 tahun dalam hutan. Ngapain? Hah? Oh, nyari ilmu. Ternak babi. Sakit gigi. Babi pakai nanya. Ya gue betapa bego. Banyak banget dan duit di mana nih. Bakal ini bang mesti disawer. Ya biarin aja, jangan topeng monyet doang disawer. Bang Reja berarti rezekinya banyak. Lu tahu aja. Hah? No, liatin no Bang Reja no. Oh, nyawer. Bijinya nekuk. Lagi begini ya. Oh, gitu. Udah bagaimana? Oh, pakai mau kasih masuk nih. Agak bakal. Terus bagaimana? Ya, gua berantem jadi. Ah, Nyanyi jadi, Iya. joget jadi. coba joget. Nggak bisa bego. Hei, Ngape? lari-lari di siang hari. Ah, Kembang hitam belum tentu mati. terus. Dari tadi gua di mari. Ah, Gua jongkok diri. jadi. Gua jongkok diri. Ah. Cuma berantem kita. Apaan sih? Aduh. Gimana lo desainnya? Bapak jangan ngumpetin bapak. Tenang aja bang. Udah kalau begitu jangan pakai rame-rame. Eh, bocah bagaimana? Bego lo. Pelan-pelan. Eh bang, kentang bukan sembarang kentang. Kentang diambil dari kuitang. Ya sayang. Eh coba lu di sini nantang. Gue masukin ke kurung batang. Muka lu gue tutupin kutang. Lembek. Panjang pantun. Ya gue lahir di mana Bang. tuh? Kenapa? Pantun lu juga panjang. Jadi, Mendingan lu pengeran baru ah, daripada pengeran lama. jadi, Hei, kenapa? mending pengeran lama Enggak mau. daripada pengeran baru. Terus, Mendingan pengeran baru terus, daripada pengeran lama. begitu aja. Lu bayar gua 300 gampang dulu. Eh duit tuh Ki. Boga. Udah bonyok bego. Aduh, bener-bener tadi. Ayo, ayo, ayo. Weh, terus bagaimana nih? Iya kita sama King Kong. Udah jangan pakai lame-lame bang. Eh bang, silaturahmi bukan hanya lebaran, kalau perlu setiap hari dan sadaran. Menang kalah kagak jadi ukuran, yang penting jalin tali persaudaraan. Lu ngajak kebayaan. Udah talang tanggung. Eh, Lalu, ayo. Cepetan. Ayo. tanya sama lu. Sekali lagi bilang nama lu pulang, Den. Oh, gak pulang, sonan. Lu udah berapa itu sih? Ya, saweran banyak pakai ngitung bayaran. Het, tut, ah. Tuh, di sini. Diam, tamparin. Kita nggak monyet. Kan, lanjutin kan? Lanjut jangan. Lanjut. Hah? Amplopnya tambahin. Bisa, Bapak. Lanjut. Oh, dulu. Petaskan. Ini meledak. Orang ngerjain parah banget dah. Kalau malu Lu matre banget bego. Hap. Nah, hap, hap, wah. Hap, hap, wah. Eh, gocapan baru tuh, Bang. Ih, bau kenapa sih? Di bawah berapa sih? Boros. Bau Ji. Ih, main nangis. Mati lu colok. Ah! Ayo lah. Ayo cepetan. Hah. Pat, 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 pat. Ah, ah. Itu kayak ketiban. Kenapa? Gue bego. Apaan lu mundur begitu? Gue tarik bego. Hah? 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 Ayo sini. Golok lu tajam, Den. Lu berani kagak lu? Ih, songong Lu ngapain puter golok? Ya lu bisa kagak? Eh, di juraganan, jangan golok. Ular. Oh diputar. Babe golok lu puter. Udah satu. Lu jagain pengantin. Ini gua jagain. Gitu. Untuk ah. Ini kedua golok. Mana? Andai kata satu golok pinjam ke atas satu jawab. Tenang. Tenang tenang aja, tanya dulu. Di BPS JSD panjang. Biarin. BPS. BPS. Minggir. Ibu yang kerudung merah minggir Bu, bahaya Bu. Ini kedua golok. Lu lihat. Mana? Gua tanya sama lu. Ah, Kenapa? golok. Muter. Biji lu muter. Eh, golok lu gua ambil. Sini, ya situ Udah, orang. udah, nggak usah lu pakai golok. Eh, orang jago kalahnya sama orang idiot. Pulang. Lu nggak mau pulang? Hah? Mau maju lah. Ya. Hop. Aku kebangetan. Gak apa-apa, saweran kan banyak. Kata pegangin bego. Bang, mendingan lu balik, Bang. Gak balik, Bang. Kalau balik, iya. Bang, kaget kali gua pengen bilangin. Kunci gua pasang dulu, putar. Gua mau geser Bang Kiki. Bang, ayo aja gua pengen hidup kita tonton rame-rame. Bes! Emang nggak buka sembarang mangga. Waktu ini dalam kalapin. Bangga bukan terhadap bangga. Calon menantu yang Bang Reja yang juragan gua harap-harapin. Alat wasalan buat tahu orang bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.